Sè bhâdhi kabidhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain. Amin. Ka'dinto sambungan dhâri soal ngessè'è bâkto. Ca'èpon è adâ' saamponna ngalaksana'aghi sholat duha, pas èpakon sibuk kalabân èlmo atabâ ibadah, tanto ngètong ibadah sè khusus, atabâ sibuk kalabân ma'isyah, soal penghidupan. Tsumma isytaghil bil ilmi au bi ibadatin au bil ma'isyah, tello'. Tapè, wakhtarannal afdal, bân pèlè sè langkong utama dhâri sè tello' ka'dinto. Ponapa sè langkong utama dhâri sè tello'? Èngghi ka'dinto, al-isytighalu bil ilmin nafi'. Ento. Sibuk kalabân èlmo sè bermanfaat. Ento. Jam-jam jhâ' samangkèn jam-jam sekolah formal, ento. Marèn duha sekolah formal. Tantona kan kodhu cem-macem ca'èpon tempat memilih ka'dinto èngghi tergantung ponapa fardu ain, fardu kifayah, kan, to, kodhu pèlè-pèlè jhughân. Ponapa jhughân tergantung orangnya jhughân. Mètorot Syekh Abdullah Al-Yafi'i rahimahullahu ta'ala, ka'dinto pendapat beliau merinci tentang ka'dimma sè parlo èkasibuk kaadâ' ka'dinto antara èlmo ponapa ibadah ka'dinto. Ka'dinto ca'èpon beliau berbeda-beda menurut keberadaan mereka, jhughân cita rasa mereka, selera mereka, jhughân atè bân niat mereka, nèka. Ka'dinto bisa èbâgi ka dâlem lèma' bâgiyân. Sè partama, ampon lastarè, èngghi ka'dinto tamaso' kalompo' orèng sè cè' lakar kowat aktivitas mereka ghun Allah malolo. Al-isytighal billahi wahdah. Wa lam tada' fihim lil isytighali bi ghairihi baqiyatan, bân sedikit pun ta' menyisakan kegiatan-kegiatan lain selain dari kegiatan ghun sibuk bân Allah terros. Tentang mereka, ca'èpon Al-Yafi'i itu ta' bisa ngokomin, sebab mereka itu al-fursan fil haqiqah. Semacam mereka itu adalah semacam pasukan berkuda, orang-orang yang betul-betul bersemangat di dalam masalah haqiqah. Ampon ta' bisa ngokomin. Tapè sè nomer dua ka'dinto, al-qismus tsani, kan ka'dinto. Qaumun, orang-orang, lahum, yang adalah bagi mereka itu, dzauqun fil ibadat, punya cita rasa dalam ibadah, banyak-banyak ibadah, wa unsun wa halawatun, dan rasa senang dan rasa terhibur, al-unsun, bân rasa manis, ya, sangat-sangat lezat, sedap, sangat nikmat, ya, monggo. Fi munajati maulahum. Di dalam munajah dâ' ka Allah, dâ' ka Tuhan Maha Pelindung mereka. Wa yalhaquhum taghayyurun wa takaddurun fil mukhalatat. Bân tapi nyusul kepada mereka itu bisa ada perubahan dan kekeruhan, kan, di dalam mencampur antara masalah ilmu bân ibadah, kan. Ta' fokus, kan. Kan itu wa tafarruqul hammi, bân jhughân ta' fokusnya, dia cer-pencar-pencar. Pangaterro, indal ijtima'i fil isytighali bil ilmi. Nalèkana berkumpul di dalam kegiatan sibuk dengan ilmu. Jadi, ka'dinto antara ilmu bân ibadah mahdhah nèka. Fahaula'i, maka mereka-mereka ka'dinto kaum sè ka'dinto, in arafu ziyadah, jika mereka mengetahui ada tambahan neng hati mereka, wa ahwalihim, dan dalam perilaku mereka, keadaan mereka, ada tambahan dari kekurangan mereka, lazimu, mereka menetapi, alladzi yajiduna bihi azyadah, dâ' ka yang mereka dapatkan bihi kalabân alladzi, dapatkan apa? Tambahan. Haitsu ma kana, di mana berada alladzi itu. Au lam ya'rifu, atabâ mereka tidak mengetahui ada tambahan dari kekurangannya. Dhâddhi, ghi' kanto ghi', anu, ponapa ghi' antara sibuk bân ibadah bân antara sibuk bân ilmu. Maka seharusnya, fayambaghi, maka seharusnya ayyuksiru, memperbanyak siapa mereka. Kenapa memperbanyak mereka? Min sholatil istikharah. Dari sholat istikharah, wa du'a, wa tadarru' ila mujibid da'awat, bân jhughân tadarru'. Tadarru' itu sangat-sangat merendahkan diri. Nalèkana du'a, kita tadarru', tadarru', khusyuk. Ila mujibis da'awat, dâ' ka Allah yang sè ngèjâbhin bânnya'-bânnya' du'a. Fit taufiqi, è dâlem nyo'on taufik, kèngèng pètodhu, termasuk jhughân kèngèng, jhughân kapojhurân, kasuksesan itu. Kaangghuy lil afdal. Dâ' ka sè langkong afdal fi haqqihim, menurut mereka, menurut haknya mereka, minal ilmi wal amal, dari ilmu dan amal. Atau nyo'on pètodhu ka'dimma sè langkong sè saè ka'dinto. Teng ampon padâ èngghi ka ilmu, èngghi jhughân lebur, jhughân ibadah lebur. Dhâddhi kodhu pabânnya' istikharah, nyo'ona in kana khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, bân la mangka'dinto. Sè ka'dimma. Jhâ' cenderungngaghi ka sè ka'dimma. Mari padâ lebur. Hadza kulluhu, ka'dinto sadhâjâna tantona kodhu ba'da ta'allumi ahkami fardil ain, saamponna tantona ampon mempelajari hokom-hokom fardu ain, ka'dinto tantona sè kodhu kadhâ'aghi mestè. Dhâddhi ka'dinto ilmu-ilmu sè fardu kifayah tadi. Manabi sè fardu ain tantona kodhu mestè pèlè kadhâ'. Ponapa ilmu tentang min sahihil i'tiqad, sè aropa'aghi i'tiqad yang benar, sè benar. Wa salahil qalbi, bân bhâghussa atè. Minal ibadat, dari ibadah-ibadah. Akadhiyâ kas-sholati was-shaumi wat-taharati. Wa kadza al-hajju, haji, in wajaba alaihim, manabi ghi' ta' wajib, ghi' ta' anyama ilmul hal. Wa mitsluhu, bân kasus tersebut, al-jihadu, ka'dinto jihad, wa zakah, kang ampon dâpa' kewajiban. Wa ma'a hadza, dan bân asareng ka'dinto, falladzi arahu, maka ponapa sè bhâdhân kaulâ melihat, apa mangghi, kaangghuy liman arafa min nafsihi najabatan, kaangghuy orèng sè ampon mengetahui dirinya, dari dirinya itu najabatan, suatu kepandaian, fil isytighali bil ilmi, dalam aktif di dalam ilmu, wa qabiliyatahu, bân jhughân mengetahui tentang seleranya, arafa min nafsihi qabiliyatahu, wa salaha niyatihi, dan kebaikan niatnya, ponapa jhughân bersama yang tersebut itu, ayyashtaghila, dari ilmu, ilmu apa? Ilmu apa? Fardu ain, hukum-hukum fardu ain itu. Ayyashtaghila, ka'dinto. Jhughân kodhu aktif, sibuk, ma'at tasyattuti wat tafarruq, amin. Bersama ampon car-mencaraan karep ka'dinto, hi. Tasyattut, tafarruq, ta' fokus, hi. Ilmu atau ibadah, kan. Ka'dinto ayyashtaghila bi furudil kifayah. Jhughân disertai sibuk dengan fardu-fardu, aktif dalam fardu-fardu kifayah, ma'a mazjil ilmi bil amal, asareng menggabungkan, nyampor ilmu bân amal. Wa luzumi thariqi zuhdi, bân jhughân menetapi thariqah kezuhudan, wal ihtirazi, bân jhughân ajâgâ, fil khulthah minal afat, dhâli acampor kalabân al-afat. Gangguan-gangguan, hal-hal sè ta' saè. Ngèngèngè fardhu ain jhughân kaangghuy jhughân kodhu ada pèlèyan-pèlèyan jhughân sè ka'dimma sè lebbi mendesak. Mon ampon dâpa' ka bâktona ajhâlannaghi kewajiban seseorang manabi misalèpon ampon baligh, èngghi fardhu ain kadhi sholat ka'dinto kadhâ'. Jhâ' endâr bu'-sibuk masalah soal haji. Bab ghi' jhâu mungkin haji atau sè fardhu. Zakat misalèpon ghi' jhâu mungkin. Kodhu pateppa' dhimèn tentang èlmo ngèngèngè sholat bân syaratta sholat ka'dinto. Nèka kodhu toharoh, kodhu onèng jhughân. Ento ilmul hal ka'dinto. Pon. Sajjhât lakar ampon dâpa' kewajiban. Ilmu faraid, misalèpon. Ka'dinto ghi' tamaso' ampon pakabudhi dhimèn. Sè dâpa' kadhâ'. Ponapa polè jhât èlmo ghi' ba'dil ahyan, sè ghi' èlmo dokter. Atau bânnè fardhu ain. Fardhu ain ka'dinto èngghi i'tikad yang benar. Kodhu tao ka èlmo. È dimma sè èkoca'aghi sesat dalam hal i'tikad keyakinan. Misalla bâdâ orèng mengiktikadi semua agama benar umpamana. Ka'dinto èlmo sajjhât lakar kodhu èjhâuwin, mon pas sampè' bisa dhâddhi i'tikad lem atèna. Kodhu onèng èlmo tauhid ka'dinto. Fardhu ain. Bân jhughân termasuk fardhu ain ka'dinto jhughân bhâghussa atè, sholehnya hati wa sholahil qalbi. Jhâ' mon orèng iri, iri dhâng-kadhâng jhâ' lakar ampon bâdâ dhibi'. Tapè kodhu èpongkèrèn iri ka'dinto. Sehingga ta' sampè' nampa' ka ucapan, ta' sampè' ka salèra, ta' sampè' jhughân aobâ ka sikap. Teng manabi ampon nampa' di luar, la ka'dinto ampon dhusa, kan. Kodhu onèng. Maèlanga iri malarat. Maèlanga iri malarat. Jika hanya kita bisa melawan. Jadi sambil bisa dilakukan antara ilmu dan ibadah, sambil memperbanyak juga istikharah, doa tadarru', kaangghuy nyo'on pètodhu ka'dimma sè langkong eppas dâ' ka abâ' sè ka'dinto. Terros tadarru', manabi ampon padâ andi' kecenderungan, ampon tasyaddud bân tafarruq, kan. Tentang kelompok yang ketiga, soal pilihan antara ilmu bân ibadah ka'dinto. Bâdâ kelompok nasun, kelompok orang, lahum, yang adalah bagi mereka, raghbatun, dènèng keinginan, kecenderungannya, fil ilmi, dalam ilmu, wa dzauqun wa dzaka'un wa niyatun shalihatun. Ada cita rasa, ada kecerdasan, ada niat yang soleh. Manabi ka saka'dinto, ampon, "Fahaula'i," maka dâ' ka mereka ini, "yambaghi," seharusnya, seyogyanya, sepatutnya, "ayyabdzulul juhda awil jahda," harus mencurahkan jerih payahnya, "fil isytighali bil ulum," dalam aktif, dalam banyak-banyak ilmu, "bi taqdimil ahammi minha fal aham," kalabân mendahulukan sè ka'dimma sè langkong penting dari banyak-banyak al-ulum ka'dinto, fal aham, kemudian yang lebih penting. Jadi tergantung dari paling penting kemudian yang lebih rendah ka'dinto. Manabi cè' lakar pon punya kecenderungan ilmu. Ma'at taqalluli, bersama asareng kalabân masakonè', berdikit-dikit, minad dunya, dari dunya. Jadi termasuk kudu zuhud ka'dinto. Wa luzumi siratil ulama'il akhyar, bân jhughân menetapi sirah. Sirah itu bisa berarti perilaku, sejarah hidup ulama-ulama yang baik-baik, yang pilihan-pilihan. Jadi ka'dinto bânnè ghun ilmu itu saja, walaupun cè' lakar lebur ka ilmu, tapi jhughân kodhu tasawufnya jhughân ka'dinto, taqallul dari dunya. Wa luzumi siratil ulama'il akhyar, bân jhughân kodhu tasawufnya jhughân. Bânnè ghun ilmu, cinta ilmu, cinta ilmu, membaca, membaca terus. Termasuk jhughân kodhu tè-ngatè ilmu ponapa. Cinta buku kadang-kadang bisa ada risiko. Ta' lebur ca-maca, èngghi jhughân pas kuper, apa kèbu la karè. Bâdâ orèng, èngghi, santrè, lebur ka buku. Tapi semua banyak bacaan dirambah. Sehingga pas akhirnya, èngghi, tacocok duri, ya, monggo. Tacocok duri. Lebur ka ilmu. Orèng larang keluar. Akhirnya, èngghi, pas tacocok duri, pas. Pas sampai meragukan tentang Tuhan, mana. Tapi orèng ngako, mon secara akal, anu, bâdâ Tuhan, tapi kadang ghi' lako aghuli atè. Sè ka'dinto. Ka'dinto kadang ghulâ dhibi', pokoknya. Sampai bingung ento pas. Sampai dâri compo'na pas kalu-ghulu ento, dâri compo'na. Bingung gitu. Lakar lerres dhâbuna rèng towa, ya. Mon ajhâlân, Cong, biyasa lèbât jhâlân sè èjhâlânin, jhâ' rang-ngèrang mè' teppa' ka duri olar tebâ'ân. Dhâddhi mon ca'-bâca'an, bâca sè jhât lakar, èlmo-èlmo sè jhât lakar. Jhâ' bâca, jhâ' nyarè buku sè nè-anè, jhâ' bâlâ masa ka'dinto. Mè' teppa' ka duri olar tebâ'ân apa. Sakalè dhibi' orèng kan. Tapi alhamdulillah, bihidayatillah, ka'dinto mangkèn pas justru terbalik, pas termasuk ya, jhâ' sèng noro' penguasa kelompok radikal. Bân, alhamdulillah, ka sè binè' bisa bâli polè. Dari pengalaman spiritualnya. Pas mangkèn makin menjadi pas justru ta' kong-nangkong, dhâddhi HTI mangkèn, Pak. Ingin mendirikan negara syariah. Dhâddhi jhughân kodhu tè-ngatè, sanajjhân ampon punya kecenderungan ilmu, Baca, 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 kata jhughân bâdâ tè-ngatèna jhughân. Mangkana ka'dinto kodhu jhughân sikap tasawufnya jhughân. Kodhu jhughân terros semma' dâ' ka, ponapa, ya, mengetahui tentang sirah ulama, pilihan-pilihan, perihidup, perilaku, biografi, dan semacamnya, al-ulama al-akhyar. Kelompok nomor empat, ka'dinto golongan, tapè fi adhanihim baladah. Ka'dinto yang di dalam hati mereka, ponapa, kebodohan, ghi' ta' cerdas, ka'dinto. Lawannya ghi' ka'dinto zaka, bodoh, ta' cerdas. La yaji'u minhum ifadatun wala istifadah. Yang tidak datang dari mereka, tak bisa keluar dari mereka, ka'dinto ifadatun, ka'dinto memberi faidah, ta' bisa molang. Wala istifadah, bân jhughân ta' bisa mondhut atau nyarè ifadah, faidah, ta' bisa jhughân belajar, korangan jhughân, korang cerdas. Ponapa polè ngajhâr, molang. Jhughân nyarè èlmo korang cerdas jhughân. Nah, dâ' ka orèng kadhi ka'dinto ca'èpon anu, Syekh Al-Yafi'i ka'dinto, "Fa haula'i," maka kelompok ka'dinto, "yanbaghi lahum ba'da ta'allumi fardil ain," saamponna belajar fardu ain, akadhiyâ sholat bân toharah, ento, misalèpon, cecet arèn. Ponapa? "Ay yastaghriqu," hendaklah mereka ka'dinto menghabiskan awqatahum, dan tenggelam, nah, itu. Menghabiskan semua waktunya fil ibadah. Fil ibadah. Ka'dinto tantona kaangghuy sè lakar ampon maèsyaèpon ampon bâdâ sè èdhâ'ârâ jhâ' mongko kaangghuy panghidupan primerèpon. Seharusnya ibadah. Berarti macam-macam ibadah. Atau kèng ropan saka'dinto ibadah sè mahdhah iki. Kali banyak sholat sunat, banyak maos Quran, banyak zikir, banyak doa, ka'dinto. Otabâ èngghi can sè adâ', terros beccè' niat ibadah dalam semua cuaca, keadaan, dan amal baik. Èngghi alako, tanè, dhâghâng, ponapa jhughân jhâ' lepas dari suasana ngabulâ pengabdian tor oca' ka Allah. Terakhir, al-qismul khamis, nasun fihim, yang pada mereka ka'dinto dawa'il ilmi wa jaudatul afham, bisa juga wa jaudatul afham. Ka'dinto ada dorongan, punya dorongan keilmuan dan juga baiknya pemahaman. Punya dorongan keilmuan dan baiknya pemahaman. Namun, ma'a khuluwihim, tetapi bersama kosongnya mereka, min sholahin niyah, dari bagus niat. Kantos sè korang anu, hi. Ta' andi' niat sè saè, ngghi. Maka dari ka'dinto, fayambaghi li haula, maka seharusnya bagi orèng-orèng ka'dinto, ayyujahidu nufusahum, kaangghuy makoto diri mereka fi tahsilil ikhlas, ing dalem ngaollè keikhlasan. Kèng dârâ masih bisa tombu tapè ghun ka'dinto. Kaangghuy masemangat abâ'na ngaollè keikhlasan. La, paling tidak adu'a nyo'on keikhlasan. Wa yudzakkiruha, bân maènga' dâ' ka abâ'na, nufusahum, hi, fana'ad dunya, dâ' ka fana'nya, tidak kekalnya dunia. Wa haqarataha, bân dâ' ka ènana. dhunnya. Ento. Manabi cè' lakar ghun orèng ghun lebur ka èlmo, bân jhughân bagus jhughân pemahamannya, tapè niyatta kadhâng kotor. Ka'dinto kodhu mendorong, makodhu dirinya, meserius dirinya kaangghuy ngollè keikhlasan. Bân tentang fananya dhunnya bân ta' berartinya. Wa ghururaha, bân tipuan dunia. Wa fitanaha, wa ghururaha wa fitanaha, dan ujian-ujian, fitnah-fitnahnya dunia. Kodhu paènga' ma' abâ' dhibi'. Jhughân wa ma jaa fil wa'di wal wa'id, bân jhughân maènga', jhughân. Wa yudzakiru ma jaa fil wa'di wal wa'id, di dalam janji tentang jhâ' bâdâ sowarghâ, wal wa'id, dan ancaman jhâ' bâdâ naraka. Jhughân maènga' dâ' ka penyerupaan sebahagian ulama kalabân himar wal kilab, dan anjing. Fi nassil kitab, di dalam nas Al-Qur'an. Kamatsalil himari yahmilu asfara. Ini ulah tiga kan tuh ya kan. Kamatsalil kalb, gitu. Lako yalhas ka'dissa'. Mè' dhika-dhika teka dhâjâ. Kodhu jhughân paènga' abâ' dhibi' kalabân bahwa sebahagian orèng sè berilmu diumpamakan dengan himar dan anjing. Jhughân wa ayyashtaghilu, ka'dinto ka ayyujahidun. Bân jhughân seharusnya ayyashtaghilu, mereka aktif, sibuk, ba'da fardil ain, saamponna ngalaksana'aghi fardhu ain, kadhi shalat, ka'dinto bi dzikrillahi ta'ala, kalabân dzikir dâ' ka Allah Ta'ala, wa ibadatihi fil laili wan nahar, siang, malam dan siang. Liyu'idallahu, agar supaya Allah mengembalikan min barokatil ibadah, dari barokah ibadah, pola lakar zikrullah dan ibadah terus, bisa Allah, atau aparèng barokah ibadahèpon, ala qulubihim hatta tasluha, sehingga menjadi soleh, bagus. Wa tusyriqa, bân bisa matera', menyinari, fiha, ke dalam qulub, qulubihim. Ponapa sè bisa tusyriqa? Al-anwaru, ponapa cahaya-cahaya. Wa hina idzin, dan ketika demikian, ketika ini pas yuntiju istighaluhum, bisa ngasèllaghi, bisa memproduksi istighaluhum, kesibukan atau aktivitas mereka bil ilmi, kalabân ilmu, kesibukan mereka kalabân ilmu itu bisa yuntiju, bisa memproduksi, bisa ngasèllaghi an-naf'ah, dâ' ka manfaat. Jhughân bisa wa yuthmiru, bân bisa membuahkan dâ' ka membuah, berbuah apa? Azkas simar, dâ' ka buah-buahan, buah yang paling suci, yang paling baik. Saka'dinto intaha, titik, selesai. Ponapa dhâbuna Syekh Abdullah Al-Yafi'i, kèng ka'dinto mulakhasan secara ka'dinto èrèngkes sareng Shahibul Atqiya ka'dinto. Ka'dinto mengisi waktu saamponna sholat duha. Sè ka'dimma manabi samangkèn kebanyakannya untuk yang masih belum, masih mencari ilmu, masih kebanyakan ka'dinto mencari ilmu di formal, ya, formal. Ento kewajiban sekolah ka'dinto. Kaangghuy mengkondisikan ketika ka'dinto malè ta' ghun istilahnya ilmu-ilmu murni tadâ' hubunganna bân Allah. Ento jhughân malè jhughân ngessè'è waktu-waktu ba'da duha ka'dinto. Kadhi ponapa aktivitas para pelajar, para mahasiswa è waktu-waktu ampon waktu duha, dari pagi sampai siang ka'dinto, dâ' remma sè dhâddhiyâ ilmu aghâma. Tekka'a umum. Tekka'a umum. Paling tidak adalah mendidik tentang akhlak, kan, pendidikan tentang nilai-nilai akhlak. Ca'èpon dhimèn bâdâ para wali, wali kelas, wali kelas, bâdâ kunjungan ka sekolah Lembaga Al-Hikmah Sorbhâjâ, ento. Sè semma' ka Masjid Al-Akbar, kan berasal pendirinya dari, anu, guru Kristen, sekolah Kristen, Petra, ka'dissa. Dhâddhi arassa punya dorongan, masa pas ta' bisa orèng Islam aghâbây sekolaan, kè. Dhâddhi aghâbây sekolaan ka'dinto. Namanya Al-Hikmah. Ento korang semakin dalam perjalanannya ikut ampon menjadi sekolah terkenal, bahkan justru dari sekolah Kristen juga, dhimèn juga ampon banyak berkunjung dâ' ka sekolah ka'dinto. Ikut sekolah mahal. Dhâddhi ka'dinto di antara mewarnai pendidikan, pendidikan formal, jhughân terkesan umum, tapè jhughân Islami. Islami. Sadhâjâ ghuru, tekka'a ghuru matematika, fisika, kimia adalah èoca'aghi ustad, misalnya di antaranya. Ustad. Jadi terus juga tidak hanya mengajari ilmu, tapi juga mengajari nilai namanya. Nilai itu biasanya iman dan akhlak, kan, itu biasa, akidah dan akhlak. Ya, nilai. Sampè' dhimèn, dhâddhi, mangkana pas bâdâ kunjungan dhimèn termasuk binè dân kaulâ noro' sebagai wali kelas dhimèn dari Aliyah Putri, kan. Nah, lha, ka'dinto benar-benar dalam praktek termasuk iki luzumi siratil ulama al-akhyar ka'dinto betul-betul dilaksanakan. Misalèpon, mon makan, jhâ' manjheng, misalèpon, tangan kanan, dan semacamnya. Sampè' bâdâ guru sè dhâri berkunjung ka'dinto, ècapo' tegur bân na'-kana' sè anu ka'dinto. Bân morèd ta, bân. Ghulu-ghulu ka'dinto nèka. Nèka. Arsa todus, ya, Mas. Waktu adhâ'âr, kan dhâ'âr ka'dissa'. Pas sambi adhâ'âr sosis, sambi ghun-nèghun ghâmbhâr jheng-manjheng neng ghedhung ka'dissa' nèka, sambi adhâ'âr sosis, ya. Ètegur bân mahasiswa, bukan mahasiswa, atau siswa, sè apiket ajâgâ neng kamar makan ka'dinto. "Pak, kalau Rasulullah tidak berdiri," koca'na, "Aduh, ampon." Sè hitungnge. "Kalau Rasulullah mon adhâ'âr ta' berdiri," silahkan duduk. Nah, itu kan pon mendidik nilai mereka itu, kan. Pas waktu jhughân binè dhibi' nèngalè ka'dinto. Waktu berapa jam-jam ponapa èngghi? Ka'dinto kan ka'dissa' bâdâ, anu, koridor jalan, bâdâ kè'-lakè', anu, neng è lowar beberapa orang siswa. Teppa' pas bâdâ siswi keluar, jhâ' kejadian apa keluar. Lah, ka'dinto justru siswa lakè' ka'dinto sè melengos. Polana bâdâ binè' keluar. Padahal ca'èpon binè' teng kaulâ, teppa' sè tekka sè raddhin sè keluar ka'dinto. Yang seharusnya bisa dinikmati, cè' saè, cè' mongko sèng. Itu melengos. Wali kelas, 7.000 dhi' ento, per kelas, berapa? Guru, iya, wali kelas. Jadi, asakola jhughân, nolongin, ibu dhi', ngorèngin. Cè' serius. Jhughân tao ka anu ka'dinto. Mana anu, saat-saat na'-kana' binè' rè sola soccè. To èpasènga' to. Wudu, anu, mandi. Abhâjâng. Onèng jadwal. Ghi' dhimèn ghi' bâkal areng HP, ento jhughân onèng dâ' HP-nya jâgâ ento kol sebelum subuh. Ro tahajjud. Bân wali kelas ento. Dhâddhi mereka, ya, ento sanajjhân ampon terkesan sekolah umum, ghi ka'dinto ajâgâ nilai-nilai Islami. Dhâddhi, insyaallah, selama jam-jam pendidikan formal, dhâddhi cè' Islaminya jhughân. Ta' patè kala sè jhughân kadhi sè èanjurraghi ka'dinto, pon. Ponapa polè cè' lakar ada keyakinan tauhid bahwa sadhâjâ ilmu, baik umum maupun syariat, ka'dinto sadhâjâna dâri Allah. Bâdâ ilmu sè cè' lakar ilmu syariat, bâdâ ilmu-ilmu sè cè' lakar ilmu-ilmu kauniyat istilahèpon. Iki terros dalam suasana belajar agama manabi terros saka'dinto. Manabi pas madrasah-madrasah, sekolah-sekolah ento terros nyampo ka'dinto. Itu pentingnya pendidikan secara, apa namanya iki, secara komprehensif Islami. Ka'dinto, wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa. Allahumma anfa'na bihadza ta'lim. Allahumma anfa'na bi ubat. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم برحمتك يا أرحم. وانفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولك الحمد على كل حال ونعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ودعاء لا يسمع وقلب لا يخشع ونفس لا تشبع وعين لا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة علينا صبرا وتوفنا مسلمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله والحمد لله رب العالمين.